Fjármálaráðherra segir það rosalegt ef grípa þar til hertra samkomutakmarkana innanlands, ekki bara vegna COVID-faraldursins, heldur veikleika í heilbrigðiskerfinu. Ríkisstjórnin ákvað í dag að skylda alla með tengslið Ísland í skimun við komu til landsins. Hjúkrunarfræðingur og smitsjúkdómadeild segir nýleg dæmi að fólk hafi hætt vegna álags og manneklu. Sjálf hlýtti hún kallinu og mætti á vaktina þrátt fyrir að vera í fæðingarorlofi. Óvíst hvort og þó hvaða áhrif það hefur að Ísland nú rautt samkvæmt mati sóttvarnastofnunar Evrópu. Íslendingar gætu farið á rauðan lista hjá Dönum og áttu á hættu að vera meinað að koma til landsins. Sérreglur sóttkví og bólusetningu unglinga eru meðal þess sem til skoðunar til að tryggja sem minnst röskun verð á skólastarfi vetur. Menntamálaráðherra segir að niðurstaður víðtæku samráði fáist í næstu viku. Íbúi hús sem varð fyrir skriðu í Varmahlíð í sumar segir að fara hefði átt í jarðvegsframkvæmdir fyrir mörgum árum. Svæðið hafi verið eins og tifandi tímasprengja. Gott kvöld. Fjármálaráðherra segir að vandi heilbrigðiskerfisins verði ekki leystur með hárri ávísun. Ríkisstjórnin ákvað á fundi í dag að skylda alla með tengslið Ísland til að fara í skimun við komu til landsins. Aðgerðir sem forsætis og heilbrigðisráðherra kynntu að loknum ríkisstjórnarfundi voru þríþættar. Efla á varnir við landamærin með því að skikka alla sem hingað koma með minnstu tengsl við landið, hvort sem þeir búa hér eða starfa, í sýnatöku innan 48 klukkustunda frá komu til landsins, frá og með 16. ágúst. Þá mánuður síðan sóttvarnalæknir lagði þetta fyrst til, en miðaði þá við að allir með íslenska kennitölu færi í skimun. Það voru ákveðnar svona lögfræðilegar spurningar sem vöknuðum þá afmörkun. Nú höfum við lokið þeirri yfirferð og breytum aðeins afmörkuninni þannig að ekki sé bara verið að eiga við íslenska kennitölur, heldur öll þau sem hafa sérstök tengsl við landið. Þá á að ráðast í bólusetningarátak. Þeir sem fengu bóluefni frá Janssen fá örvunarskammt og þriðji bólusetningarsprautunni verður bætt við hjá öldruðum og þeim sem eru með undirliggjandi sjúkdóma. Það það sem við erum að gera til að draga úr áhættunni, lágmarka veikindin í samfélaginu en tryggjum leið þetta samfélagslega gangvirki geti haldið áfram. Að lokum hyggst ríkisstjórnin styða við Landspítalann með því að opna fleiri gjörgæslurými og fjölga hjúkrunarrýmum á Landakoti. Þá mun Heilbrigðisstofnun Suðurlands og Suðurnesja taka við 30 sjúklingum og starfsfólk frá Heilbrigðisstofnun Vesturlands aðstoða við að leysa mönnunarvandræði. Þá eru Sjúkratryggingar Íslands að semja fleiri endurhæfingarrými og stefnt að opna 10 COVID-rýma á höfuðborgarsvæðinu. Þetta eru bæði aðgerðir sem eru komnar á stað en líka sem eru í svona skoðun og undirbúningi. Þá á að breyta reglugerð til að liðka fyrir útskriftum á Landspítala sem hefur lengi verið vandamál. Og það sérstakt áhyggjuefni að flæðið stíflist reglulega með þeim afleiðingum að það skapast hættustig í heilbrigðiskerfinu. Og ég hef ekki þá trú að þetta verði eingöngu leyst með því að skrifa háa ávísun og afhenda inn í kerfið. Heldur verðum við að svara svona kerfislegum spurningum og spyrja okkur hvað það sem að valda því að við lendum ítrekað í þessari stöðu. Og við vissum af veikleikunum í kerfin okkar og við höfum verið að vinna því að bæta það, bæði með því að byggja nýja meðferðarkjarna, bæta við fjármagni í rekstrargrunninn og að bæta mönnunina, þannig að við erum með öll þessi verkefni á blaði. En það virðist ekki hafa dugað til? Það í gangi, þetta allt sama langtímaverkefni en við þurfum að grípa til ráðstafana sem að duga strax. Það þetta rosalegt ef við með þennan árangur í bólusetningum stöndum frammi fyrir því að þurfa að grípa til frekari ráðstafana innanlands vegna þessa vanda sem hefur ekkert í sjálfu sér með COVID heimsfaraldurinn að gera, heldur bara viðnámsþrótt heilbrigðiskerfisins. Já, forstjóri Landspítala hérna hjá okkur, Páll. Það má lesa úr orðum fjármálaráðherra gagnrýni á stjórn heilbrigðiskerfisins að það sé mögulegt að þurfa að grípa til hertra aðgerða innanlands vegna veikleika í heilbrigðiskerfinu. Snýst þetta bara stjórnunarvanda innan spítalans? Nei, ég veit nú ekki alveg hvað fjármálaráðherra er að tala þarna. Vissulega eru ákveðnir veikleikar í heilbrigðiskerfinu, ekki síst í fjármögnun sem er löngu þekkt. Hins vegar varandi afköst spítalans, við erum að kalla fólk úr sumarleyfi, við erum með deildir sem eru mannar upp á, eða sagði þetta eru 105% setnar, við erum með spítala sem eru ekki á langtum lægra verði, þetta eru sambarlega spítala erlendis, þannig að ég veit ekki hvað er verið að tala með afköst. Hins vegar er það alveg rétt að samtalið og samhæfingin innan kerfisins, hún getur batnað,
Hún hefur að batna mikið undanförnum árum með nýrri heilbrigðisáætlun. En ég tel samt að við getum gert enn betur og ég held reyndar að reynslan og COVID sýni að við höfum náð með því að vinna saman, mismunandi þættir heilbrigðiskerfisins, að nýta miklu betur þá krafta sem hér búa og ég held að við munum draga lærdóm því til framtíðar. En þau kynntu líka aðgerðir í þágu Landspítala, munu þær duga til að takast á við þessa bylgju? Ég tel að þetta eru mjög mikilvægar aðgerðir, sérstaklega til lengri tíma og til að efla getur Landspítalans og kerfisins alls til að taka við næstu bylgjum og til að vera betur í stakk búin þegar ágjöf kemur. Mun líka hjálpa í þessari bylgju allverulega strax eftir helgi og næstu vikum. Hins vegar náttúrulega lykillinn það viðbragð sem þegar komið hér upp og það sem þegar fara að gera í samstarfi á milli Landspítala og aðnara þátta heilbrigðiskerfisins og hefur verið núna skipulagt undanfarna daga. En þú sagðir fyrir í dag að það var ekki víst að þetta myndi duga til. Nei, það við erum vissulega rauðu, en með því að allir eru á dekki og að vinna og aðrir þættir heilbrigðiskerfisins hjálpa okkur, að þá erum við að ná að svara þessu. Miðað við þá spá sem liggur fyrir hvernig þessi bylgja mun þróast, að þá mun þetta ganga. Hins vegar auðvitað óvissa varandi spána eins og alla spár. Og hættan svo ef að spáin verður, ef að sem sagt, raunveruleikin verður verra en spáin, að þá munum við lenda í vanda. Kæra þakki fyrir þetta, Páll. Ríkisstjórnin ræddi ekki aðgerðir innanlands á fundi sínum í dag, en við ræddum við hjúkrunarfræðing hér á smitsjúkdómadeild Landspítalans sem segir að álagið sé það mikið að herða eigi aðgerðir innanlands. Mér finnst bara 200 manna samkomubann og 1 meter, mér finnst það bara ekkert í takt við það sem við erum að kljást við á spítalanum. Við erum bara við það bara að springa. Fólk er bara búið á því. Og já, mér finnst þetta bara, ég hefði viljað sjá eitthvað meira. Það er alveg tilfelli það sem fólk er hægt út álagi. Það bara getur ekki meir. Í þessari bylgju? Já, en alltaf fólk sem búið að vera lengi. Sólveig sinnir COVID-sjúklingum á smitsjúkdómadeild Landspítalans og hefur staðið vaktina frá því að faraldurinn hófst. Hún hefur reyndar staðið vaktina annars staðar undanfarna 4 mánuði. Hún í fæðingarorlofi en stökk til þegar kallið kom. Ég sem sagt með 4 mánaða gamlan son sem ennþá brjósti. Og ég pumpa mig bara á milli þess að vera sinna sjúklingum. Sólveig segist alltaf hjálpa eins og hún getur án þess að fæðingarorlofsgreiðslurnar skerðist. Hún segir að starfsfólk þurfi umbun, bónus eða launahækkun til að það hafi hvata til að mæta við þessar aðstæður. Við erum á hlaupum og ég hljóp mikið í gærkvöldi, það mikið ekki gerir. Og við erum sveitt og við sjáum alltaf út gleru, við erum að hlífa gleru og það bara allt í móðu sem þurfa að kalla á einhvern sem sér betur. Þannig að, já, þetta rosa erfitt. Erfið að vinna aðstæður. Er öryggi sjúklinga tryggt? Nei, ég myndi ekki segja það og ekki okkar heldur. Já, það víða þar sem að skóin kreppir að. Sýkla og veirufræðadeild Landspítala getur ekki afgreitt meira en 4-5.000 sýni á sólarhring. Ef að mörg hundruð sýni bætast við til viðbútar vegna íslenskara komufarþega þarf að leita aðstoðar annar staðar frá eða fjölga starfsfólki. Undanfarið hafa á bilinu 3-5.000 sýni verið tekin á degi hverjum og mikið álag verið á sýkla og veirufræðadeildinni. Svo mikið að tölur yfir fjölda smita liggja stundum ekki fyrir en þar næsta dag. Samkvæmt upplýsingum frá ferðamálastofu koma daglega upp undir 1000 Íslendingar til landsins þessa dagana erlendis frá sem þurfa héðan í frá að fara í sýnatöku. En hvaða áhrif hefur það á deildina? Aukning verður umtalsverð og umfram það sem við höfum gefið út að við getum annað. Okkar kapasitet eins og við höfum talað er svona á bilinu 4-5.000 sýni. Og það hafa alveg verið svoleiðis dagar núna undanfarið. Þegar hefur 18 starfsmönnum verið bætt við til þess að greina sýnin. Ólafía Svandís telur einsýnt að ef enn fleiri sýni bætast við, þurfi að fjölga starfsfólki samhliða því eða leita annað. Það hefur verið að keyra hér 16 tíma og fólk í húsi frammi við miðnætti og hefur verið það. Þannig að það yrði þá bæta bæði við mannafla og auka vöktum. Ef það eitt annað því og þá er það að fara fram í nóttina til að keyra. En eins og staðan í dag erum við ekki með mannafla til þess. Já, við höldum okkur við spítalann því langflest smit sem nú greinast tengjast gleðskap, segir yfirlæknir COVID-göngudeildarinnar. 107 greindust smituð í gær, þá fjölgaðum rúmlega 300 manns í sóttkví. Smitin í gær vorum þriðjungi færri en í fyrradag eða 107 talsins. Eitt smit greindist á landamærunum. 71 var full bólusettur og því þriðjungur smitaðra óbólusettur. Hlutfall þeirra sem eru utan sóttkvíar hækkaði frá deginum áður og voru 63% smitaðra ekki í sóttkví við greiningu í gær. Alls 1421 smitaðra og í einangrun.
Þá liggur 21 á sjúkrahúsi, þar af 3 á gjörgæslu. 2315 manns er í sóttkví, það er töluverð fjölgun milli daga eða með rúmlega 300 manns. Enn ber lítið á smitum sem rakin eru beint til skemmtanahalds verslunarmannahelgina. Hópur smitara er á öllum aldri. 250 börn til að mynda. Við vitum það að börn hafa sko smitast síður og veikjast síður. En það er samt þetta mikill fjöldi barna og þó að börn smiti kannski líka síður að þá er börn að smita þess vegna af og ömmu. Það hefur verið mjög áberandi þessi hópur ungs og hraust fólk sem að vafa lítið hefur smitast í tengslum við sko gleðskap og ég held að það sé sko mjög stór áhættu þáttur. En síðan dreifist þetta bara til annarra í þeirra fjölskyldu eins og gengur. Runólfur segir að mikið hafi verið gert til að gera spítalanum kleift að takast á við faraldurinn. En við verum líka að sporna við dreifingu smits og þar verðum við að reiða okkur á almenning. Við, fólk sem að tilheyri viðkvæmum hópum með alvarlega undirliggjandi sjúkdóma, aldrað fólk, jafnvel þó að sé bólusett, að það ætti að halda sig alveg til hlés. Mjög misjafnt er hvaða reglur gilda í hverju landi fyrir Íslending og faraldsfæti erlendis. Alls óvíst er hvort það hefur áhrif á Ísland að Ísland er nú rautt samkvæmt skilgreiningu sóttvarnastofnunar Evrópu. Íslendingum á leið til Danmerkur gæti verið meinað að koma til landsins ef Ísland fer á rauðanlista þar. Ísland fór í gær úr gulum í rauðan á korti sóttvarnastofnunar Evrópu þar sem ríki eru litakóðuð eftir stöðu faraldursins frá grænum yfir í gulan, svo rauðan og loks dumbrauðan. Samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu þarf þetta ekki endilega hafa þau áhrif að Ísland verði rautt í öllum ríkjum. En hvað þýðir þetta þá fyrir íslenska ferðalanga? Það er mjög misjafnt og í raun alls óvíst að það hafi nokkur áhrif. Utanríkisráðuneytið bendir fólki á að kynna sér vel reglur í hverju landi áður en haldið er af stað þar sem reglur og takmarkanir geta breyst mjög hratt. Tökum dæmi stöðuna í nokkrum löndum. Á Spáni er Ísland á lista yfir hááhættusvæði. Samt sem áður þurfa Íslendingar ekki að fara í sóttkví þar, en eiga að framvísa vottorði neikvætt COVID-próf og bólusetningu eða fyrra smit. Þegar Ísland var grænt þurfti ekki að vera með þessi vottorð. Þjóðvíra skrá Ísland ekki sem áhættusvæði og litakóðun sóttvarnastofnunar virðist ekki hafa haft áhrif þar á. 12 ára og eldri þurfa eftir sem áður að sýna fram á fulla bólusetningu, afstaðið smit eða neikvætt próf. Bretar eru með sinn eigin lista. Ísland er ennþá grænt á þeim lista. Íslendingar þurfa því ekki að fara í sóttkví í Bretlandi en eiga að framvísa neikvæðu COVID-prófi og fara í annað tjekk eftir að þeir koma. Danir telja Ísland vera gult en það gæti breyst. Ef Ísland verður rautt þar hefði það mikil áhrif á ferðir fólks þangað. Það þyrfti að eiga lögmætt erindi til Danmerkur og mjög fáar undantekningar eru gerðar þar á. Þá þyrfti það að vera með neikvætt COVID-próf fyrir flug, fara í skimun við lendingu og fara í alltaf 10 daga sóttkví. Til skoðunar er að setja sérstakar reglur sóttkví og smitrakningu hjá skólabörnum og bólusetja unglinga. Menntamálaráðherra segir að í næstu viku komi ljós hvernig skólum verði haldið opnum í vetur. Það sé mikilvægt að börn geti verið í staðnámi en ekki fjarnámi. Ríkisstjórnin hefur lýst yfir að skólahaldi verði forgangsraðað í faraldrinum, þannig að það geti verið með sem eðlilegastum hætti. Margir velta fyrir sér hvernig það verði gert og hvernig verði brugðist við þegar smit kom upp hjá nemendum og skólastarfsfólki. Það sem við erum að gera núna, það er svona heildstætt mat á stöðunni og við höfum átt núna samráðsfundi með mjög mörgum aðilum. Og þegar það mat er endanlega tilbúið, þá mun þetta koma ljós. Þannig það eru mjög margir sem koma að því. Já. Auk skólasamfélagsins eru það fulltrúar heilbrigðisráðuneytis og sóttvarnar yfirvalda. Lilja býst við niðurstöðu í næstu viku. Það er markmiðið að hafa eins mikið staðnám og við mögulega getum. En við eigum núna enn eftir að sjá svolítið hver framvindan verður og það mun skýrast núna á allra næstu dögum. Verður lagt allt kapp á að bólusetja eins og unglinga? Það eru áformum og undirbúningur þess efnis en það, við höfum ekki tekið ákvörðun það en við erum undirbúin undir það. Kemur eitthvað til greina að það gildi einhverja aðra reglur eins og smitrakningu og sóttkví þegar kemur á skólabörnum? Það er ekki búið að taka ákvörðun það en þetta er, við erum með þetta til vinslu. Þá að öðru. Illa gengur að ráða við gróðurelda í Kaliforníu, Oregon og fleiri ríkjum Bandaríkjana.
Sá öflugasti, Dixie, kviknaði fyrir rúmum 3 vikum og hefur eyðilagt 1500 ferkilómetra af skógi og gróðurlendi. Upptökin eru óþekkt en talsmaður Pacific Gas and Electric Company segir að eldarnir gætu hafa kviknað þegar tré féll á raflínu frá orkufyrirtækinu. Bæirnir Greenville og Indian Falls eru rústir einar. Svæðið sem eldarnir hafa lagt í rúst stærra en Los Angelesborg. Lögreglustjórinn í Plúmasýslu hvetur menn til að forða sér leið og þeir sjá reyk. Slíkur krafturinn í eldinum sem æðir á ógnarhraða. Just because an area is in a warning doesn't mean that you can nonchalantly go about your business. That means that you should make preparations and be ready to move at a moment's notice. As the incident team has indicated more than once, these fires are making tremendous runs, or this fire, making tremendous runs, and it is sometimes very difficult to try to get yourself prepped and out of the way before the fire actually gets there. Skógareldarnir núna eru ekkert líkir þeim sem við höfum þurft að glíma við áður, haft eftir slökkviliðsmanni í Los Angeles Times. 6 af 7 mestu gróðureldum í Kaliforníu hafa kviknað í fyrra og í ár. Dixie sá stærsti þeirra. One is how many homes are there in Greenville? I don't have an exact count, but I would say well over 100 homes. That's not including businesses. How many homes have been destroyed? So with the Indian Falls, what happened down the canyon, and in Greenville, it's again well over 100 homes. Sveitarstjórnin í Skagafirði hefur óskað eftir hættumati í Varmahlíð eftir skriðuföllin fyrir sumar. Íbúi hús sem var fyrir skriðunni telur að varnaraðgerðir hefðu átt að hefjast fyrir mörgum árum. Þann 29. júní féll aurskriða hér niður brekkuna og þessi 2 íbúarhús fyrir neðan. Það var mikið mildi að engin íbúi var heima þegar skriðan féll, en nú eru allir íbúar þessara 2 húsa fluttir aftur inn og stórtaka framkvæmdir eru hafnar til lagfæringar. Íbúafundur var haldinn í Varmahlíð í gær, en íbúar höfðu óskað eftir upplýsingum stöðu framkvæmda í kjölfar skriðunnar. Já, það sem var fyrst og fremst rætt var það að við vorum svona að miðla upplýsingum framkvæmdina sem við höfum nú þegar ráðist í og hvað við erum að horfa til næstu skrefa í framkvæmdum hér. Sveitarstjórinn hefur sendt beiðni til umhverfis- og auðlindaráðherra gerð hættumats á svæðinu. Tillögur að frekari aðgerðum verða mótaðar þegar niðurstaða matsins liggur fyrir. Maður sér þarna bak við okkur þá komið fullt af steinum og greinilega stór framkvæmdir framdan. Hvað verið að fara að gera? Sko, við erum með þessari framkvæmdir sem að þið sjáu hér fyrir ofan, þá teljum við að við séum búin að tryggja öryggi þessara húsa hér og við erum ákveðna hugmyndir það hvernig við höldum þessum framkvæmdum áfram og hvernig við svona förum í frekari jarðvegsskipti og drenun. En til að tryggja það að þetta sé hort til langra framtíðar og allra mögulegara þátta, þá viljum við formlegt hættumat. Margir íbúar í Varmahlíð segja í samtölum við fréttastofu að byrja hefði átt á framkvæmdum mun fyrr þar sem jarðsig var þekkt á svæðinu. Skriðan féll síðan sama dag og stórtakar vinnuvélar óku inn á svæðið til að vinna í jarðvegsskiptum. Jú, algjörlega. Það hefði átt að vera hægt miklu fyrr, sko. En úr því þetta var komið á þennan tímapunkt, sko, þetta var tifandi tímasprengjurinn ef þeir hefði byrjað viku fyrr. Þá hefði þetta bara fallið viku fyrr, sko. Þetta eitthvað sem hefði átt að vera búið að fara í fyrir einhverjum árum síðan, sko. Hús Frímanns annað 2 sem aurskriðan lenti á og þurfti fjölskyldin að búa annar staðar í mánuð. Þau eru fegin að vera komin heim. Þetta búið að taka á. Ég var að ljúga ef ég segi að þetta hefði verið auðvelt. Borgarstjórinn í Hiroshima brýnir ríkisstjórn Japans til að fullgilda sáttmálanum bann við kjarnorkuvopnum. Hann vill að ríki taki forystum að skapa traust milli þjóða án ógnar af kjarnorkuvopn. Harry S. Truman forseti Bandaríkjanna gaf fyrir skipunum árásina 7. ágúst 1945. Flugvélin Enola Gay varpaði tæplega 5 tonna sprengju og rúmum 0,5 kílómetri yfir borginni klukkan 8.15 staðatíma. Talið að 80.000 manns hafi látist samstundis. Í lok ársins 1945 var talan komin í 140.000. Margir þeirra sem lifðu árásin af báru sár á sál og líkama og listi þeirra sem létust af völdum sprengjunar lengist stöðugt. Vegna koronaveiru faraldursins voru aðeins 800 manns viðstattir minningarathöfn í morgun, lista með nöfnum 328.929 fórnarlamba sprengjunar var komið fyrir í grafhýsi í minningareit í borginni. Á listanu voru nöfn 4.800 manna sem látist hafa völdum sprengjunar síðastliðið ár. 4. 国は被爆者の思いを
誠実に受け止めて、一刻も早く核兵器禁止条約の締約国となるとともに、これから開催される第1回締約国会議に参加し、各国の信頼回復と核兵器に頼らない安全保障への道筋を描ける環境を生み出すなど、核保有国と非核保有国の橋渡し役をしっかりと果たしていただきたい。Alls samþykktu 122 aðildarríki af opnunarsamninginn á ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í júlí 2017. Þar kveðið á afdráttarlaust bann við notkun kjarnorkuvopna, að slíkum vopnum verði eitt og bann við hótunum notkun þeirra. Ísland hefur ekki undirritað samninginn fremur en önnur ríki Atlantshafsbandalagsins. Þremur dögum eftir árásin á Hiroshima vörpuðu bandaríkjamenn kjarnorku sprengju á japönsku borgina Nagasaki. Þar létust 80.000 manns. Íslenskir friðarsinnar hafa minnst þessara árása og fórnarlamba þeirra með kertafleytingu í Reykjavík og á Akureyri mörg undanfærin ár. Á því verður engin breyting í ár og á mánudagskvöld verður kertum fleytt á Reykjavíkutjörn og við Leirutjörn á Akureyri. Það var allt öðru. Neonljós, regnbogar og tónlist og svo hjólaskautar og línuskautar. Allt eru þetta í dundrandi stemmingu og sæfurhöfða í kvöld og Kristín Sigurðardóttir stödd í hjólaskautahöllinu. Kristín, hvað stendur eiginlega til? Hér bara rífandi stemming og hérna fólk að renna sér á skautum og sem myndi aldrei svona að dilla sér við tónlistinu og svo leys. En hjá mér eru tvær góðar konur hérna. Gunni segir mér, þú ert í hvað hjólaskauta ati? Já, íþróttin okkar heitir hjólaskauta at eða roller derby á ensku. Það sem við spilum í svona hjólaskautum með allar hlífar og þetta svona hálfgerður ruðningur á hjólaskautum. Geturðu sýnt með nokkuð góð svona tricks eða svoleiðis? Við náttúrulega erum alltaf að búa til mannlega veggi og svo annar að reyna að troðast í gegnum mannlegu veggina. Þannig ég mikið að íta fólki frá og ég get, þú veist, ítt þeim svona með mjöðmónum eða öxlónum. Þannig að þetta svona skemmtilegu tuttaskapur. Skemmtilegu marblettir og svoleiðis. En það svolítið sérstakt þema hérna í dag, Júlía. Já, í tilefni hinsegin daga þá erum við með prætt þema hjá okkur á hjólaskauta diskói. Þess vegna eru regnbogalitirnir og skemmtilega tónlistin og svona. Já, nákvæmlega. Við viljum fagna fjölbreytileikanum eins og við gerum bara innan hjólaskauta félagsins. Þannig að það eru allir velkomnir, bæði, sem sagt, Skilu velkomnir fólk misfært í þessu sérmar, sem að stíga sem fyrstu spor og það bara allt í góðu lagi, ef þú ert með hjálm og hlífar, þá virkar þetta vel. Og við sendum bara svona rúllandi góða diskó kveðju upp í Efstaleitið. Takk fyrir það, Kristín. Farðu varlega. Og þá að veðri. Veik skil ganga vestur yfir landið á morgun og valda þau úrkomu fyrst og fremst suðaustanlands. Að öðru leiti verður ágætis veður á landinu helgina þótt vissulega sé enn hættu skúrum. Þá sérstaklega inn til landsins. Hiti fer hækkandi þegar líður á helgina og gæti hámarkshiti farið yfir 20 stig á sunnudag. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fyrir yfir veðurhorfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Það styttist í annan endan á Ólympíuleikunum í Tókjó sem fyrr var nóg að vera síðasta sólarhringin. 50 ár eru síðan Björgvin Þorsteinsson vann sinn fyrsta Íslandsmeistaratitil í golfi. Hann tekur þátt á Íslandsmótinu helgina. Ég geti nú verið afi flestra sem að keppa þessu móti. Og forseti Barcelona segir það sorglega niðurstöðu að Messi sé á förum frá félaginu. Messi hafi viljað vera áfram. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Fjármálaráðherra segir það rosalegt að grípa þar til hertra samkomutakmarkana innanlands, ekki bara vegna COVID-faraldursins heldur veikleika í heilbrigðiskerfinu. Ríkisstjórnin ákvað í dag að skylda alla með tengslið Ísland í skimun við komu til landsins. Hjúkrunarfræðingur og smitsjúkdómadeild segir nýleg dæmum að fólk hafi hætt vegna álags og manneklu. Sjálf hlýtum kallinu og mætti á vaktina þrátt fyrir að vera í fæðingarorlofi. Óvíst hvort og þó hvaða áhrif það hefur að Ísland nú rautt samkvæmt mati sóttvarnastofnunar Evrópu. Íslendingar gætu farið á rauðan lista hjá Dönum og áttu hætt að vera meinað að koma til landsins.